Tide Satide, ɛn on Saturdays, wi kin kam ɛn go tru di wik. Wi le na tebul di tin dɛn we pas tru Sierra Network, usay yusɛf kin gɛt ɔpɔtyuniti fɔ kam ɛn kɔntribyut. Mebi sɔntin de we wi bin dɔn dil wit, we i bin pas yu, yu nɔ bin ebul kɔntribyut, ɔ sɔntɛm afta yu lisin, yu bin gɛt sɔntin ɛls fɔ se bɔt da patikyula tin de we wi bin le na tebul. Frɔm las Satide, dis na di tin dɛn we pas tru Sierra Network. A vidio bin de go arawnd we wi si usay di Deputy Minister of Lands, i bin de tɔk bɔt di demolition of sɔm os dɛn we bin apin na Soja Tɔŋ na Bathurst. Di Deputy Minister of Lands tɛl wi se di Lands Ministry nɔ gɛt ɛni aydia bɔt da demolition de we bin apin na Bathurst. Ɛn dɛn se di pɔsin we kɛri awt da demolition de se in gɛt a kɔt ɔda, se na in gɛt da ɛntaya eria de. So pipul dɛn bin de tɔk se aw pɔsin go se in gɛt ɛntaya eria, i kɛri dɔkyumɛnt na kɔt, kɔt ebul fɔ gi am di ɔda fɔ kɛri buldoza dɛn fɔ go brok ɔl di os dɛn. There are other videos we de sakyulet we dis patikyula demolition bin de kɛri ɔn, ɛn na big os dɛn, nɔto pambɔdi dɛn o. Na big big os dɛn bin de de we dɛn dimɔlish so. So pipul dɛn de gɛt an agyumɛnt se way dan de fɔ apin witawt ivin di ministri nɔ no. Sɔm man de se, wɛl, na kɔt gi di rayt. Sɔm man de se, ivin if kɔt fɔ gi di rayt, dɛn tink se kɔt fɔ sɛn da dɔkyumɛnt de to di Ministry of Lands, so dat di Ministry of Lands kin ivin vɛrifay, bikɔs na dɛn de gi dɔkyumɛnt. Bɔt egen, Salon judiciary, akɔdin to di pɔsin we brok di os dɛn, se i gɛt kɔt ɔda. Wɛl, di dɛpyuti minista ɔn da vidio de bin de tɛl wi se dɛn go invɛstiget. Wi op se we dɛn dɔn invɛstiget dɔn, wɔtɛva na dɛn fayndins, lɛk aw i mek di vidio dinay se di Lands Ministry nɔ gɛt ɛni an de, na so i go mek da sem vidio de fɔ kam tɛl wi se na dis wi dɔn fɛn o, ɛn na so so ɛn so wi ebul fɔ rialayz pan dis patikyula ishu bɔt da brok os de na Soja Tɔŋ. Ɔn Sɔnde, Salon bin ple Mali. Unfortunately, Salon lost the game. Wi bin ebul fɔ post di Minister of Works and Public Assets na di pej. If yu want, lɛk wi kin ɔlwez tɛl pipul dɛn, mek shɔ se yu sɔbskrayb to wi na YouTube, SN Radio, ɛn ɔlso Sierra Network Production. Di minista, Peter Baiyoku Conteh, i tɛl wi aw i mit di ministri ɛn wetin na di loopholes dɛn, di leakages dɛn, aw dɛn dɔn blɔk am, ɛn aw going forward, wetin ɛn wetin dɛn de tray fɔ mek lɛ di dream of the new direction come to pass. Wi ɔlso lan se di Lebanese Embassy na Sierra Leone, dɛn se dɛn consular fee bifo na bin leones. Naw, dɛn nɔ de tek leones egen. Na dɔlas na in dɛn de tek. Dɛn put di nɔmba dɛn de. Dɛn nɔ put di ɛgzakt dɔla prays. Wi nɔ no if there is an increase or not. Bɔt dɛn wan dɛn we gɛt fɔ pe da consular fee na di ɛmbasi, dɛn put di nɔmba dɛn de fɔ kɔl ɛn dɛn de tɛl dɛn se dɛn nɔ de tek leones egen o. Naw na dɔlas dɛn de tek. Wi ɔlso lan wit wan internal memo we bin de pas frɔm wan ministri to di ɔda. Dɛn de tray fɔ tɛl dɛn se fɔ mek spes fɔ 200 Russian garbage trucks dɛn we fɔ kam Salon. 200 Russian garbage trucks dɛn. So wi de wet fɔ lɛ dɛn trɔks dɛn de rich Salon ɛn mek wi si aw di distribyushɔn gɛt fɔ tek ples. Ivin dɛn fɔs trɔk dɛn we bin go, dɛn nɔ bin tɛl wi aw dɛn distribyut am. Dɛn tɛl wi fɔ di bɔs dɛn, bɔt dɛn fɔs garbage trɔk dɛn we China bin gi, dɛn nɔ bin sho wi aw dɛn distribyut am. Yu mɛmba wan skul bɔs bin gɛt prɔblɛm na Makeni. Makeni gɛt tu skul bɔs. Di wan bin gɛt prɔblɛm we dɛn se di skip trɔk, di garbage trɔk bin de bak ɔp. Na insay di sem kɔmpawnd dɛn de pak. So i mistek bak ɔp pan de, i brok di bak glas. Wɛl, yu no se Salon prɔpaganda dɛn, na in dat. Dɛn bigin se naw Makeni, dɛn dɔn ston di motoka, di skul bɔs, dɛn dɔn brok di glas. Di kansul kam, Makeni City Council kam ɛn tɛl wi se nɔ, na dis apin. Ɛn ova di wikɛnd, bay Mɔnde, dɛn bin dɔn fiks di glas bak. Dɛn dɔn put ɔda glas de. Wi nɔ no if di bɔs dɛn we bin kam na pat ɔf di spia dɛn put de ɔ aw dɛn ɔbten da wan we dɛn put de. Wi nɔ no, bɔt wan tin we wi no is dɛn dɔn fiks am. Wi nɔ no if na di ɔrijinal wan bin de de ɔ na jɔs wan we dɛn tray fɔ mek, bɔt wi go tray fɔ fɛn ɔt di ɛgzakt wan we dɛn fiks de ɛn aw dɛn bin ebul fɔ ɔbten am. Ɔn Mɔnde, wi bin ebul na ya, na di sem tin wi du na di program usay di Board of Governors of the ECOWAS, dɛn bin mit na Salon, we i gɛt sɔntin fɔ du wit invɛstmɛnt. Ɛn if yu kin jɔyn wi in di ivnin, una no se na dan de wi bin dil wit na ya ɔn Mɔnde. Na da program de wi bin de, na wi gɛt brekin nyuz. Se SL Mining dɛn laysin, di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone dɔn kansul am. Di gɔvmɛnt ɔf Salon dɔn kansul am. Ɛn insay da kansuleshɔn de, na Umaru Fofana na in ripɔt am, na so wi tek no. Di gɔvmɛnt say se SL Mining dɛn nɔ gri fɔ kip ɔp wit wetin di gɔvmɛnt tɛl dɛn fɔ du. So bikɔs ɔf dat, dɛn fil se na brich ɔf kɔntrakt, dɛn brek di kɔntrakt. Umaru Fofana tɔn di mayk to SL Mining. SL Mining se dɛn sɔprayz. Dɛn nɔ bin ivin tink se dis kayn tin go apin, ɛn na nyuz to dɛn se di laysin dɔn bi kansul. Wɛl, wi stil de wet, lɛ wi fɛn ɔt aw dan de ɔnfold. Di Canadian High Commissioner to Sierra Leone, in tam bin dɔn dɔn, ɛn i bin de tek farewell. I go to Prɛsidɛnt Bio ɛn go tɛl am tata. I tink yu mɛmba se Prɛsidɛnt Bio bin de New York, nɔto so? Insay da mitin de, wi bin lan se Africell sɛf bin go New York. Africell de go ɛp gɔvmɛnt fɔ go kɔnvins ɔda invɛstɔs dɛn fɔ se mek dɛn go Salon. Salon na fertile grɔn fɔ invɛst. Africell go wit di gɔvmɛnt ɔf Salon. Africell sɛf go tek platfɔm, de tɔk to invɛstɔs dɛn se, una fala wi go Salon. Salon na gud ples fɔ invɛst. Mek dan de sink de fɔs. Wi bin ɔlso lan se di Honourable Vice President of India, i go pe a visit to Sierra Leone. Ɔn Tyusde, Prɛsidɛnt Bio bin go tɔn dɔti oba fɔ kɔnstrɔkshɔn ɔf industrial bakery plant na Fritɔŋ, lɛk a flour mill. Dan de bin apin ɔn Tyusde. Wetin wi bin dil wit na ya ɔn Tyusde? Ɔn Tyusde, wi bin tɔk bɔt di intavyu we Mohamed Kamarainba Mansaray bin gɛt wit Samuel Wise Bangura. Na dan de wi bin tɔk bɔt na ya. Ɛn if yu bin lisin, yu no aw di kɔnvaseshɔn go. Wi bin ɔlso lan se di National Youth Commission, dɛn rɛs fam we dɛn gɛt, i de nia tɛm fɔ mek dɛn avɛst am. So wi jɔs de wet fɔ lɛ da avɛst de tek ples ɛn lɛ wi no ɛgzaktli aw i go ɛp wi fɔ bɛnifit insay di rɛs biznɛs na Salon. Di ikɔnɔmist Jacob Macaulay, i pul in skɔkad fɔ di prɛzɛnt administreshɔn, fɔ di prɛzɛnt gɔvmɛnt. Ɛn insay da skɔkad de, wi bin lan se JJ Saffa, di Minister of faynans, i skɔ 80%. Bɔt in gi di difrɛn tins dɛm, bikɔs nɔto in wan o. A lot of ministries dɛn de we skɔ ay, above 60%, ɛn i gi in rizin way i gi dɛn dɛn nɔmba dɛn de. We yu go na di kɔmɛnt, pipul dɛn nɔ luk wan gri. Sɔmbɔdi go to di extent, i se Sierra Network, dis na wan pan di most, i gɛt di langwej we i yuz, post dɛn we Sierra Network dɔn ɛva post. Well, it's up to you fɔ determine. Wi bin ɔlso lan se as ɛnaji sɛktɔ dɛn de diskɔs di we forward, di faynans ministri de assure di sitizin dɛn fɔ layt di kapital, ɔl di distrikt kapital dɛn insay Salon. Dɛn se dɛn go layt am ɔp. Dis layt biznɛs insay 2019, di 21st century, wi stil de gɛt stori. Wi kant wet fɔ da de we layt nɔ go bi prɔblɛm na Salon. Di chif we de na Leicester Road, wi bin tɔn di mayk to am. Ɛn sɔm ɔf di pipul dɛn we de na Leicester Road. Wi op se yu sɔbskrayb to Sierra Network Production. Mek yu yɛri wetin Chief Alhaji Kandeh F.M. Kamara tɔk. So on Wednesday, wi bin gɛt fɔ diskɔs di kɔnstrɔkshɔn ɔf da flour mill, ɛn yu no aw di kɔnvaseshɔn go. SLAFA tɛl wi se di gate takings ɔn da Liberia gem na bin ova 530 million leones. So afta dɛn dɔn put ɔl dɛn spɛndin, dɛn bin gɛt fɔ pe na di consolidated fund 350 million leones. Dɛn se na best practice, na so i sɔpoz fɔ bi. A nɔ no, bɔt yu mɛmba ɔl dɛn gem dɛn we bin ple during di Premier, nɔto so? Da tɛm de na sheb sheb. SLAFA gɛt in yon, di SLAFA dɛn at that time. Premier gɛt in yon, di tim dɛnsɛf bin gɛt dɛn yon. Bɔt a tink Salon futbɔl, Salon futbɔl, i rili nid sɔm kayn deliverance. Afta wi yɛri dan de, bifo yu de no it, naw wi kam lan se FIFA dɔn tek disishɔn ɔn da patikyula gem de. Until wi se wi mek 535 million, to be precise, na in wi mek pan da gem de. Ɛn afta ɔl di ɛkspɛns, di prɔfit na lɛk 350 million. Na dan de dɛn put am di consolidated fund. Na in FIFA se, oke, fɔ da rudeness we bin apin, una mɛmba? Ivin di praktis, ivin wi bin lan se afta di gem, sɔm kayn drɔ-drɔ bin tek ples. FIFA se bikɔs ɔf dat, afta dɛn dɔn investigate ɔltin, Salon fɔ fes disciplinary action. Wetin na di disciplinary action we FIFA tek? FIFA se di nɛks gem, intanashɔnal gem we Salon de ple insay Sierra Leone, we na agens Lesotho, no spɛktetɔ nɔ fɔ wach di gem. Di gem go ple bitwin di tu tim dɛn. Di Salon pipul dɛn we bin go na da stediɔm, we bigin misbiev, dɛn nɔn nɔ go wach di gem. Di onli tin we wi nɔ lan yet, if dɛn de gri fɔ televise di gem. Bɔt di gem na closed doors. No spɛktetɔ nɔ de go na di fil. Wi nɔ no yet if dɛn go sho wi na di TV skrin. And again, on top of that, i gɛt fɔ kɔst wi 50,000 Swiss mɔni. We dan de, dɛn wan dɛn we sabi mɔni, afta dɛn dɔn kalkyulet ɛn se, sɔm man se na $45,000. Na in wi gɛt fɔ pe on top of that. Wɛl, Ntiri dɔn go pe ɔlmos $32,000 na di Consolidated Fund. So wi nɔ no udat go tɔp da mɔni de. Sɔntɛm wi go gɛt fɔ go tek am de bak fɔ tɔp am ɔp ɛn go pe fɔ di fayn. Wi bin ɔlso diskɔs na ya, we wi yɛri di Chief Immigration Officer de tɔk bɔt di paspɔt. Dɛn se, in tɛl wi se di paspɔt nɔto inkrimɛnt o, na adjɔstmɛnt. Bɔt if yu chɛk am in leones, bikɔs dɛn bin tay di paspɔt prays to di dɔla, we $100 na in dɛn tay to di paspɔt dɛn, na bin 750,000. Bɔt naw, $100 nɔto 750,000. So di savis provayda se dɛn want fɔ inkris am. So di Chief Immigration Officer de tray fɔ tɛl wi se bikɔs ɔf dat, nɔto inkris, na adjɔstmɛnt. Bɔt di adjɔstmɛnt nɔto $100 bil wi de pe, so i gɛt fɔ go ɔp. So wi bin opin di fon layn mek wi diskɔs if na inkrimɛnt ɔ na adjɔstmɛnt. Bɔt if yu luk am in tu fɔms, dɛn ɔl tu kɔrɛkt. Wi bin ɔlso lan se di dɛligeshɔn frɔm di judiciary of Ghana, dɛn bin visit Sierra Leone ɛn dɛn go fɛn di Honourable Chief Justice Edwards ɛn dɛn entourage dɛm. Dɛn bin gɛt sɔm tête-à-tête tɔk fɔ si aw jɔstis de ple within di tu kɔntri dɛm. Anti-Corruption tɛl wi se dɛn dɔn sikyɔ kɔnvikshɔn agens Lieutenant Commander Jonathan Michael Jenkins. Wɛl, in kes yu nɔ yɛri yet, da rialiti sho we bi China Nikki, if yu mɛmba di nem China Nikki, Big Sista Salone. Wɛl, afta dat, misɔndastandin bin de ɛn ɛvribɔdi bin gɛt fɔ go in we within AYV ɛn Zainab Sheriff. So naw Zainab Sheriff de patna wit Orange fɔ gɛt di nɛks Big Sista. Bɔt dis tɛm, i nɔ de bi Big Sista Salone. Dis tɛm na jɔs Big Sista Season 2. Wetin du? Bikɔs dɛn de krɔs within di African kɔntri dɛm. Naw dɛn se na sɛvin African kɔntri dɛm de tek ples, bɔt dis tɛm arawnd na Sierra Leone de ost am. So sɔm man dɔn bigin fred ɔlrɛdi se, yu no se intanɛt na wahala na Salone. So mebi if Nigeria kam ɔn, Nigeria go ɛnd ɔp win am bikɔs Nigeria gɛt mɔ pɔpyuleshɔn dan Salone, ɛn ɔlso dɛn yon intanɛt nɔ kɔst dat mɔch lɛk fɔ yuz intanɛt na Salone fɔ vot. Wɛl, Zainab Sheriff se nɔto bay kɔntri dɛn de luk, na bay udat pafɔm wɛl. So if Sierra Leonean de de, i pafɔm wɛl, in tink se dɛn go vot fɔ da Salone pɔsin de. Ɔda pipul dɛn de se sɔm pipul dɛn patriotic to dɛn kɔntri rather than the performance of pipul dɛm. Se as lɔng as na da pɔsin de na mi kɔntri kɔmɔt, na bes ɔn dat dɛn go sɔpɔt am. So mebi Nigeria go gɛt advantej ova Sierra Leone. Bɔt wi de wet, mek wi si udat dɛn go go riprizɛnt di difrɛn kɔntri dɛm. Wi bin ɔlso lan se bikɔs ɔf di International Day of the Girl Child yɛstade, wi bin lan se a group of 400 adolescent girls dɛm between the age of 13 and 19, na dɛn bin tek ova Sierra Leone Parliament yɛstade. Wi de wet fɔ mek wi si ɛgzaktli aw di tin bin ɔnfold de. Ɛn yɛstade, na ya, wi bin ebul fɔ diskɔs wetin di studɛnt dɛm tink bɔt di skul bɔs. Bikɔs wi ɔl kin tek di skul bɔs, ɛn wi kin gɛt difrɛn tin dɛm. So wi bin go, wi tɔn di mayk to di studɛnt dɛm, ɛn wi yɛri wetin di studɛnt dɛm se. Subscribe to Sierra Network Production so dat yu go de gɛt first-hand look ɔn dɛn tin dɛm we wi kin go fɛn ɔt ɛn bring na di chanɛl. Tide, di Vice President of India dɔn rich Salone, jɔs lɛk dɛn bin prɔmis wi. So di Honourable Vice President, Juldeh Jalloh, na im bin go risiv am na Lungi Airport, ɛn dɛn dɔn kam insay Fritɔŋ. Wi si anɔda press release we kɔmɔt frɔm Palimɛnt se tumara dɛn de invayt parliamentarians dɛn fɔ go na State House fɔ go gɛt a banquet wit di Honourable Vice President frɔm India. Wɛl, dis wan we na banquet, a nɔ tink se wi go yɛri boycott, bikɔs na fɔ go ɛn yu no wetin banquet, ɛ? Bɔt egen, dɛn bin tɛl wi se da mitin we dɛn bin dɔn go gɛt na Bo, wi nɔ go yɛri boycott egen. So let's see how everything unfold. Ɛn anɔda vidio bin de go arawnd ɔf wan sɔmbɔdi wit mental difficulty we na blaka. Pipul dɛn de klem pan di vidio se, yu mɛmba da tɛm we dɛn se fɔ demonstret na tɔŋ, we nɔbɔdi nɔ bin gri kɔmɔt. Bɔt one way or the other, blaka bin gɛt posta we na blaka na im bin du di demonstration. So afta da incident de we bin apin, naw vidio kɔmɔt bak we dɛn bit blaka, dɛn damej am. Ɛn pipul dɛn de allege se na pipul dɛn we frown at di raytin we bin de na di posta, we na sɔntin we gɛt fɔ du against this present regime. So pipul dɛn de se na sɔmbɔdi we de in this present regime ɔ we na supporter of this present regime, na dɛn mek ɔp da tin de fɔ mek dɛn ebul bit blaka ɛn damej am di we aw dɛn damej am. Dat na anɔda vidio we de go arawnd on social media. Wɛl, fɔ naw, mek a kam wit di gɛst dɛn, mi panelist dɛn, mek dɛn le na tebul wetin dɛn wan pik ɔf ɔl wetin a dɔn tɔk bifo a go opin di fon layn so dat fambul dɛnsɛf go jɔyn on the conversation. Yɛs, Senesi Braimah, wetin yu wan le na tebul, sa? Yɛ, fambul, una gud ivin, una mɔnin, una kambɔ, una kushɛ. Afta lɔng tɛm we a nɔ bin de kam online, a want fɔ tek da opportunity de fɔ se sɔri due to sɔm tight schedule. Ɛn tank Gɔd tide a de online, bɔt a bin dɔn de lisin to ɔl ɔda programs. First of all, Ibrahim, a wan se plɛnti tɛnki. A jɔs want fɔ gi pipul di update. A nɔ no if yu go pamit mi fɔ lɛk jɔs gi a quick rundown on di program we misɛf bin atɛnd na ya, we di Minister of Tourism bin de ya frɔm di 1st to di 4th. Wi gɛt International Tourism Day. Na Frans ya, we na Frans na in host am, wi gɛt ɔlmos di ol wɔl bin de ya, difrɛn difrɛn kɔntri dɛn bin de, de riprizɛnt dɛn kɔntri, de showcase dɛn kɔntri in terms of tourism. Wisɛf wi go sɔpɔt wi kɔntri Salon. Wi gɛt plɛnti visitors dɛn we kam na wi booth, we di minista ɛn di ambassador bin de de as di senior officials dɛn we dɛn rili ple a very good role. Ɛn wi bin gɛt plɛnti visitors we kam, we want fɔ go Salon. Sɔm pipul kam we yu no se di wɔl we de naw na global village, so yu gɛt ɔda pipul dɛn de nɔ onli go fɔ showcase dɛn kɔntri, bɔt yu gɛt difrɛn pipul we go showcase dɛn yon institution, lɛk putin yu kɔntri na di map ɔ tray fɔ showcase yu kɔntri, aw yu want fɔ du am tru di intanɛt. Otɛl dɛn de we de advatayz se dɛn gɛt di bɛst otɛl, dɛn gɛt ɛvritin. Fɔ Salon, a tink na onli Tulip Hotel na in bin represented. Ɛn wi gɛt di tourist board ɛn di minista, of course, i ple fantastic role bikɔs ɛnibɔdi we kam, yu no, sɔm pipul we dɛn kam fɔ kam tɔk to una, dɛn dɛn se, "Udat na di ed?" Dɛn se, "Di minista de na ya." O, pipul pe great attention fɔ lɛ dɛn go ebul lisin. Ɛn plɛnti ɔda tin bin de. Dɛn at the end of the day, Frayde, we na bin di las de, wi gɛt so many Sierra Leoneans de, ɛn a want fɔ yuz dis opportunity to tɛl dɛn plɛnti tɛnki. Dɛn bin kuk, it, dans, yu no. so pipul go bigin no bɔt Sierra Leone. Bɔt di minista ɛn di ambasadɔ dɛn prɔmis se bay di nɛks sizin, dat na nɛks ia, di but go big bikɔs di kayn mɔmɛntɔm we dɛn si we wi kɔl ɔl Sierra Leoneans dɛn fɔ go, we bin de de, so di ambasadɔ se nɔ, nɛks ia di but gɛt fɔ big wit dis kayn kɔpreshɔn we a si. So in a nutshell, i bin rili fayn. So, ɛn a want fɔ se egen, fɔ di las tɛm, a want fɔ se egen, tɛnki, tɛnki to ɔl di Sierra Leoneans dɛn we bin go na Porte de Versailles, we go sɔpɔt di Ministry of Tourism and the Tourist Board. Coming back to wetin yu put na tebul, a wan stat wit di stori we yu ɛnd ɔp wit, wit Blacka. A biliv se dis soshal midia we wi de so rayt naw, at times wi gɛt fɔ bi vɛri kiaful wit sɔm mɛsej dɛn we de go rawnd. Wetin apin wit Blacka, na mi tɔŋ na de i apin. Imidiɛtli we a si am, we i kɔl se na Rotifunk na de dis tin tek ples, a tray by all means, a kɔl pipul we bin de, ɛn lɔkili, a ebul gɛt di Ɔnɔrebul Abdul Kargbo. A gɛt fɔ tɔk to am. A se, "Ɔnɔrebul, yu no bɔt dis tin we apin?" Na Ɔnɔrebul se, i se, dis patikyula tin we apin, nɔto no pɔlitikal sɔmtin. Blacka go na makit, i go trɛtin sɔmbɔdi se if yu nɔ gi am fud ɔ if yu nɔ gi am mɔni, i de chuk am. So di uman rɔn go insay os. Dɛn i fala di uman go na di os, pikin dɛn bin de insay. So di uman, dis ala we i ala, na in yɔŋ man dɛn kam arawnd, na in dɛn ol Blacka, dɛn mit Blacka in ol nɛk. Dɛn ol Blacka, na dɛn bit am. Nɔbɔdi, ɛn di ɔnɔrebul we tɔk am, nɔto SLPP ɔnɔrebul, Ɔnɔrebul Abdul Kargbo, a de kot in nem, bin de as witnɛs. Na in se, nɔto no pɔlitikal biznɛs, Blacka ol nɛk, i go aks sɔmbɔdi na makit. Dɛn bikɔs di pɔsin nɔ gi am, we di pɔsin rɔn, i go bigin tɛrɔrayz di pɔsin na in os. So di uman gɛt fɔ kɔl pipul dɛn. Ɛn ɛnibɔdi we de na Lungi, yu aks am, i go tɛl yu se indid dis stori na tru. In fakt, di Ɔnɔrebul Vays Prɛsidɛnt nɔ bin ivin de na Lungi sɛf. Blacka bin mek anɔda vidio egen we i klem se in na Mattru, na de i bɔn. Di pɔsin we bin gi am da plakad na di kansilɔ we de Fobe Road ɔ so, wit wan Lebanese man we dɛn kɔl Texman ɔ so, ɔ sɔmtin lɛk dat. Na dɛn gi am mɔni fɔ lɛ kɔm. Yu no, sɔm satin tin dɛn de we wi kin alaw pipul fɔ bigin twist, twist, twist arawnd. Dis soshal midia naw, di we i dɔn pawaful, if sɔmtin apin, yu nɔ tray fɔ gɛt di pikchɔ ɛn fɔ gɛt di fakt, i de kɔz trɔbul. Ɛn di pɔsin we de vidio Blacka, na in dɛn fɔ tray gɛt rid ɔf, bikɔs it's like na in de tɛl am wetin i fɔ se, na in na di bad pɔsin. Wetin go apin wit Blacka, wit wetin Blacka tɔk, i kwayt difrɛn. Ɛn we yu si se dɛn dɔn chap chap am, pipul dɛn kam wit jip, dɛn se dɛn na so, wetin dɛn kɔl dis ɛn wetin dɛn kɔl, yu no, i strenj so mɔch dat yu nɔ fit ivin kres man. So, bɔt di pɔsin we de vidio am, na in de tɛl am wetin i fɔ tɔk. Da pɔsin, na in na di denjarɔs pɔsin. Bikɔs ɛvribɔdi no se Blacka et push. So da pɔsin, na in na di denjarɔs pɔsin. Dɛn di ɔda tin we a want fɔ tɔch ɔn bifo mi brɔda de kam in, na dis land ishu. Wi dɔn si wetin akchuali dɔn apin, se kɔdineshɔn nɔ de na di kɔntri. Da say de i lakin, bikɔs if di kɔt de go pas jɔjmɛnt, a biliv se na wit ɛvidɛns we dɛn dɔn gɛt, na in de pas jɔjmɛnt se wit di ɛvidɛns we de na wi an. Ɛn if yu gɛt ɛni dɔkyumɛnt, fɔ lɛ yu no se dis dɔkyumɛnt ɔtɛntik, a biliv se di ministri we de dil wit da patikyula eria, a biliv se yu fɔ kɔl dɛn fɔ lɛ dɛn vɛrifay se dis dɔkyumɛnt we dis man ya gɛt, i ɔtɛntik. Dɛn di ministri go kam, ɔ dɛn kɔl sɔmbɔdi frɔm di ministri fɔ dɛn ɔtɛntifay dis dɔkyumɛnt, se yɛs, dis dɔkyumɛnt ɔtɛntik, na dis pɔsin na in gɛt am. Bɔt if di kɔt jɔs go, i pas, a nɔ de se di kɔt du rɔng o, bɔt mi jɔs de se kɔdineshɔn fayn pan dɛn tin dɛn de. Naw, luk, di minista ɛn di dɛpyuti minista de go, de tɔk wan tin, di ɔda, di kɔt dɔn se ɔda tin. So wi nɔ go want fɔ si dɛn tin ya de apin. Lɛ kɔdineshɔn de. Thank you very much, Aki. Lɛf di balans fɔ mi brɔda, di SF Robert Mena. Thank you very much, Senesi Braimah. Mek a kam in wit Tony. Yɛs, Tony, wetin yu wan le na tebul, sa? Yeah, first and foremost, a go tray fɔ stat wit di entertainment say we gɛt fɔ dil wit Zainab in launch of Big Sister. Ɛn mi na wan pɔsin we vɛri api fɔ di bold step we i tek, wherein at least di incident we apin bitwin in ɛn Navo, i nɔ kil in spirit, bɔt motivate am mɔ fɔ mek i tink global, mek i tink mɔ out of the box. Wan fɔ lɛ pipul dɛn fil se, i nɔ min se bikɔs Nigeria ɔ ɔda kɔntri de, meaning that Nigeria go win am. If na dat na di kes, Big Brother Africa we dɔn de apin na South Africa, we Nigeria dɔn de tek pat ɛvri ia, Nigeria fɔ de win am ɛvri ia. Bɔt wi de si difrɛn difrɛn pipul dɛn de win. Wi de si Namibia de win, wi de si Zimbabwe de win, wi de si South Africans dɛn de win, wi de si Kenyans dɛn de win, wi de si ivin Nigerians dɛn de win. Yu ɔndastand? So lɛ pipul no, I mean, it's a good thing wherein a network dɛn kɔntri dɛn de. Dat sɛf, a fil se wi tourist industry ɔ wi tourism ministry kin kam ɔnda am ɛn ɛp, bikɔs i go ɛp fɔ showcase wetin wi gɛt. Because once you get those people in-house, this is an activity happening in Sierra Leone. It's not an activity happening outside Sierra Leone. Wi gɛt fɔ no se if people across Africa or even at the world, bikɔs wi ɔl si we Big Sister bin de apin na Salone, Zainab bin program, pipul dɛn kɔnɛkt ɔl ova. Wi si di we we na ivin Nigerians dɛn mek vidio fɔ China Nikki. Wi si di sɔpɔt. Wi si people were following all over the world. Yu ɔndastand? It's one thing we wi kin ivin yuz certain days dɛn, dedicate dɛn days dɛn de fɔ showcase wetin wi gɛt as Sierra Leoneans, wetin wi, in terms of culture, in terms of wi practice, in terms of wetin wi gɛt. Yu ɔndastand? Ɛn di ɔda eria we a want fɔ tink egen, we a want fɔ tɔk bɔt egen, yu mɛnshɔn bɔt 400 adolescents dɛn go na palimɛnt, which was nice. They probably come up with a very good ideas, which is good. But again, there is one side we fɔ mi na we a fil se wi de neglect. We a want fɔ yuz dis platform, a want fɔ yuz dis medium we fɔ plead probably to the Minister of Health or to di mami sɛf sɛf we na Fatima Bio, we na mami we so concerned and passionate about whatever tin we i de put in an pan, fɔ mek i luk at the infant mortality rate. Di infant mortality rate fɔ mi, a de luk am se na eria we gɔvmɛnt nɔ de ivin de tɔch that much. Infant mortality rate, so sɔmbɔdi go want fɔ no, na di rate at which we pikin dɛn de day, we mama ɛn pikin dɛn de day bifo dɛn tɔn 5 ia, bifo di pikin dɛn rich 5 ia. Yu go na Children's Hospital we na PCMH, wetin dɛn kɔl, we de bay Fourah Bay Road, yu go si tu pikin dɛn na wan bed, tri pikin dɛn na wan bed. Wit dɛn pipul dɛn dɔn kam ɔp wit dɛn tin, ɛn di vidio dɛn dɔn kam ɔp. Wi want fɔ si di mami, jɔs lɛk we dɛn se, "Hands off our girls." Wi want fɔ si lɛ i bigin tek kia ɔf ivin dɛn pikin, lɛ i lid a campaign. A no se i bin gɛt a projɛkt se i want fɔ bil ɔspitul. Yes, that's a good thing. It's a good plan. It's nice. God go blɛs am fɔ di thought. Bɔt naw, lɛ wi luk at di rate at which we pikin dɛn de day. Smɔl bebi dɛn de day na PCMH. Yu ɔndastand? In vɔys means everything. In vɔys so gɛt influence na di sosayti dat i go ebul fɔ muv fɔ lɛ wi gɛt pipul dɛn we go kam ɛn ɛp, ɔ ivin i go ebul fɔ create a fund fɔ ɛp fɔ creative, probably bay mɔ bɛd, probably tray fɔ si aw dɛn go ebul fɔ impruv ɔ tin dɛn. Yu ɔndastand? So, so far so good. Na those two things a pik awt fɔ naw. As wi de go ahead, wi go diskɔs mɔ bikɔs a jɔs nɔ want stil di sho because we have other people that want to contribute. Dat na mi yon take. One on Zainab, Big Sister, and then the infant mortality rate. A op se dɛn pikin ya yɛstade go dɔn tɔch on sɔm ɔf dɛn tin dɛn de bikɔs i vɛri impɔtant. I vɛri, vɛri impɔtant. Infant mortality rate is very, very high. Sɔmbɔdi naw we gɛt access to internet or Google, mek yu jɔs Google ɛn si di infant mortality rate of Sierra Leone. Wi vɛri, vɛri ay. Ivin Guinea, wi de above Guinea, which means pikin dɛn de day mɔ we dɛn go bɔn na Salone pas Guinea. Ɛn wi ɔl no aw Guinea medical condition bin de. Mi na Guinean Sierra Leonean, a no ɛgzaktli wetin a de tray fɔ tɔk bɔt. Guineans bin de kam Salone fɔ medical. Now Guinea is moving ahead. We are deteriorating. Wi nɔ ivin gɛt gud medical system na Sierra Leone anymore. Sɔmbɔdi go Guinea ɛn cross check if na lay a de lay. Yu no, dɛn rili nid fɔ luk into da vein de. Mi de plead to the First Lady. Infant mortality rate is very high from the past regime. Wi nɔ wan blem dɛn, bɔt i tu ay. Fɔ 7 million pipul, ɛn wetin wi gɛt, i tu ay. All right, thank you very much, Tony. Mek wi bring in Arun. Lɛ wi yɛri wetin in de le na tebul. Yɛs, fambul dɛm, una adu. A nɔ bin gɛt chans fɔ tɛl una adu. Aw una du? A op se ɛvribɔdi de du wɛl. I just want start by asking a question. Abraham, you mentioned in your summary about the military officer, I think, or so, we dɛn fɛn gilti. Bɔt mi ɛn pipul we nɔ kind of get an idea wetin i bin du ɔ wetin apin. Maybe later on in the program, we a dɔn, maybe yu go tɛl wi wetin na bin di tin we apin. Wetin mi wan tɔk ɔn rili na dis paspɔt biznɛs. A nɔ de fokɔs mɔ ɔn wetin wi ripɔt na dis program tide. A jɔs wan tɔk ɔn paspɔt generally. A tink se wan tin we gɔvmɛnt kin du ɔlso na dat dɛn kin sprɛd di paspɔt, I mean, sɛnta dɛn ɔl ova di kɔntri, we sɔntɛm lɛk dɛn men tɔŋ dɛn so wi gɛt paspɔt. Ɛn bikɔs a nɔ si aw i mek sɛns fɔ sɔmbɔdi we wan travul fɔ kɔmɔt ɔl di we Kono kam na Fritɔŋ fɔ gɛt paspɔt. Yu no, usay akawntabiliti de fɔ gɛt paspɔt ɔfis na Koidu Tɔŋ ɔ na Moyamba ɔ na Bo Tɔŋ ɔ Kenema Tɔŋ, Makeni Tɔŋ. So pipul dɛn nɔ go gɛt fɔ de travul ɔl dat lɔng distans if dɛn want paspɔt. Wi gɛt paspɔt na wan tin we, I mean, ivin at gɔvmɛnt lɛvul, wi no ivin previous gɔvmɛnt dɛn bin dɔn de abyuz wit paspɔt sistɛm. And nowadays, i stil de go ɔn. Wi gɛt, a go tɛl yu, and I'm serious about it, there are people of other countries dɛn we kam na ya we mi de Amɛrika wit Sierra Leone paspɔt, we dɛn nɔ ivin no Lungi ɔ di rod we krɔs bɔda fɔ go Sierra Leone. But they are here with Sierra Leonean passports. A mɛmba wan ishu we bin apin na, a tink na Sri Lanka we dɛn rayt, this was a long time ago, over 10 years ago, we dɛn fɛn sɔmbɔdi gilti ɔf drɔgs na da kɔntri, dɛn sɛntɛns am to dɛt. Di atikul we dɛn rayt na da nyuspepa de we a bin rispɔnd to, na dat a Sierra Leonean, dɛn dɔn sɛntɛns am to dɛt. Di nem we dɛn gi bɔt da man, yu go rili no se nɔto a Sierra Leonean. Na sɔmbɔdi we i jɔs apin fɔ gɛt Sierra Leone paspɔt. Bɔt if gɔvmɛnt ebul tek kɔntrol ɔf dɛn paspɔt, wi paspɔt sistɛm, bikɔs dat na nashɔnal aydɛntiti. Di paspɔt biznɛs na nashɔnal sikyɔriti. Gɔvmɛnt gɛt fɔ bi vɛri strikt wit dat. Minista dɛn gɛt fɔ pul an pan paspɔt. I mean, gɔvmɛnt ɔfishal, na stet prɔpati, ɛn wi gɛt fɔ bi vɛri kiaful. At the same time, wi gɛt fɔ ɛkstɛnd am. Ivin na New York ya so sɛf. In fakt, na in mek i gud we gɔvmɛnt dɔn mek di chans fɔ lɛ pipul dɛn de go gɛt visa na Fritɔŋ we dɛn rich. Imajin sɔmbɔdi de Arizona, i wan gɛt paspɔt, i gɛt fɔ travul ɔl di we kam na New York fɔ kam gɛt visa fɔ go Sierra Leone, ɛn we dat bi rɔng, yu no. Ɛn dat na wan tin we a bin wan mɛnshɔn. Di ɔda tin we a wan mɛnshɔn egen, na we intrɛst mi, na dat di Vice President of India, i de visit Sierra Leone. A no se India na one of the business communities na Sierra Leone. Bɔt a tink se gɔvmɛnt ɔlso fɔ tray fɔ si if dɛn kin establish a relationship with India regarding wi ɛdyukeshɔn, particularly when it comes to health, science and technology. Indians, they are good at that. Pipul dɛn de na Amɛrika ya we dɛn pikin dɛn omwok, dɛn gɛt pipul dɛn na India we de du am fɔ dɛn, we de ɛp dɛn, not that they do am for them. Through with this network, this internet network, social network, yu no, di ticha go de na India, dɛn sidɔm fes to fes, dɛn go de tich dɛn pikin dɛn. India, they are good at that. Ivin di tɛknɔlɔji indɔstri na Amɛrika, a lot of Indians are involved. If gɔvmɛnt kin establish sɔntin we dɛn go gɛt sɔm Indian technologists, dɛn go kam na Sierra Leone, kam ɛp wi yunivasiti dɛn, wi skul dɛn fɔ tich tɛknɔlɔji, establish some cordial relationship with that country. A tink se dat sɛf go ɛp wi. Di las tin we a wan mɛnshɔn na dis tin we Tony mɛnshɔn bɔt Zainab. In fact, na a very brilliant idea Tony kam wit, we i tɔk se dat kin ɛp fɔ boost wi tourist industry. Mi jɔs wan mɛnshɔn bɔt percentage in terms of pipul dɛn we de vot. If wi de wɔri se Nigerians dɛn gɛt bɔku pipul dɛn, dɛn go vot, dɛn go ovavot wi. A tink se di pipul dɛn we de ɔganayz, a nɔ no, bɔt a tink se dɛn nɔ de luk at nɔmba per se, dɛn de luk at percentage. Imajin se Nigeria gɛt 200 milyɔn pipul. Ɔf dɛn 200, lɛ wi se 15% ɔf dɛn 200 milyɔn pipul dɛn de, dɛn vot fɔ di Nigerian kandidet. Dat go gɛt sɔm 30 milyɔn vots. Bɔt tek Sierra Leone. In fact, Tony jɔs mɛnshɔn 15, I mean, 7 milyɔn pipul. Wɛl, imajin if 15% ɔf 7 milyɔn pipul vot. Dat go amawnt to 1,050,000. If wi gɛt sɔmbɔdi we go vot fɔ wi yon kandidet we yu de vot fɔ, se Sierra Leoneans dɛn vot, se ɔp to 2 milyɔn. Nɔ wɔri se sɔntɛm Nigeria man, di Nigerian votas dɛn vot lɛk 29 milyɔn. Nɔto di nɔmba mata, na di pasɛntej. A tink se na dat ɔlso, given the fairness we Tony ɔlso mɛnshɔn, a tink se ɔl dat gɛt fɔ ple into it. Se not so much di nɔmba, na di pasɛntej ɔf pipul dɛn we vot, na in dɛn go ɔlso de luk at. So, if a rich de, a go stɔp so fa. Thank you very much. Thank you very much, Aaron. On the side of the lieutenant commander, we yu bin de aks fɔ, na in bin de in chaj. Dɛn se within 2016, the 27th of October to the 31st of December 2016, na wan waf na Port Loko, na in bin de in chaj. I tek 1 milyɔn leones frɔm wan Sheku Kamara, we na bot ona. Ɛn nɔto mɔni nɔmɔ i tek, i tek 1 milyɔn leones, dɔn i siz fyuɛl we, pɛtrol ɛn dizɛl frɔm di bot. Ɛn dis fyuɛl ɛn pɛtrol we i siz, dɛn nɔ tɛl wi wetin na di kwantiti, bɔt dɛn se i kɔnvat am, i sɛl am to in yon advantej. And because of that, di kɔt fayn am 100 milyɔn leones. Ɛn na tu kawnt chaj dɛn gi am. Fɔ wan, fɔ di 1 milyɔn we i tek, tu, fɔ di siz we i siz di fyuɛl, dɛn we i sɛl am. Dɛn se i fɔ pe 100 milyɔn leones fɔ ich kawnt. So if yu chɛk am gud, i go gɛt fɔ pe naw 200 milyɔn. Ɔ i fes 4 ia imprisonment fɔ ich kawnt. So a nɔ no if yu dɔn yɛri naw, if yu gɛt ɛnitin fɔ ad pan wetin yu se. Dis na mɛsej dɛn de sɛn, bikɔs usay yu go pul ɔlmos 100 milyɔn, ɔlmos milyɔn fɔ pe? Yu nɔ go gɛt am. I mean, a tink se gɔvmɛnt jɔs de sɛn a mɛsej se i nɔ nɛsɛsari. Dɛn days of brutality, dɛn dɔn, yu no, I mean, law, there should be law and order. Yu no, maybe the punishment is severe, bɔt a tink se na mɛsej dɛn de sɛn. Thank you for letting me know exactly. Yɛ, a tink se, a op se di mɛsej wok, bikɔs afta dis, wi nid fɔ go na dɛn waf dɛn, bikɔs na sɔntin we de apin, we i dɔn tɔn tin we nɔmal. Lest I forget, there is another video. A nɔ no if ɛnibɔdi pan wi na ya wach am bifo a opin di fon layn. There is another video we de sakyulet bɔt wan polis ɔfisa na Mile 38 we tek 2,000 leones brayb frɔm a drayva. Ɛnibɔdi na di panɛl dɔn wach da vidio de? I guess not. Wach am. Mi nɔ si am. Yɛs, yɛs, a dɔn wach. Mi dɔn wach am. So wetin na una tek bɔt da vidio de? Yɛs, wetin na yu tek? Yu no, wɛn a wach da vidio, the trend at which that civilian bin so de go towards da polis, di mɛtɔd we i yuz, yu ɔndastand, i rɔng. A nɔ sɔpɔt di polis fɔ di mɔni we i go tek na di drayva in an. Dat de na di yuzual abit, bikɔs wi dɔn tɔk na ya se drayva de gi polis mɔni, dis, dat. Bɔt if da patikyula sivilian we i dɔn spɔt wetin apin, ɔ if na sɛt-ɔp, dɛn gɛt fon. Yu ɔndastand? Wetin mek a de tɔk so? Ɛn wɛn yu de dil wit a force like that, wi gɛt fɔ bi vɛri kiaful wɛn yu de du yu invɛstigeshɔn. Sɔpozin da polisman bin go awt ɔf an, i bit da man de, i nɔ ebul aydɛntifay insɛf. Oke, na sivilian. Sivilian, yu gɛt rayt fɔ arɛst, dɛn yu an ova to polis. Naw dɛn ɔl sivilian. Di lɔ gi wi di pamishɔn fɔ arɛst ɛn an ova, rayt? Bɔt in da kayn patikyula kes, if yu de wok fɔ anti-kɔrɔpshɔn ɔ yu de wok fɔ ɛni, ɔ yu de go as a pisful Sierra Leonean, yu dɔn si dis man, vidio dis tin. Yu go, yu prizɛnt am to dɛn gɛt di kɔmanda. Pa, a dɔn kech wan ɔf yu man. Dis na di vidio, na di ɛvidɛns dis a gɛt. So a de go, a go mek mi ripɔt. That's good. Bɔt fɔ go bigin atak di man, i de ivin atak, i de go, i niali want fɔ asɔlt di polis. Se, a nɔ go gri, yu nɔ go go no say. Give me that 2,000. You cannot do that. A nɔ de sɔpɔt di mɔni we di polisman tek. Bɔt da kayn we aw i bin de go ɔn di polis, yu ɔndastand? Wi nɔ no wɛda na i de wok fɔ anti-kɔrɔpshɔn ɔ dis, dat, i fɔ dɔn aydɛntifay. Yɛ, mek wi kam wit Tony. Yɛs, Tony, wetin na yu yon tek? Mi ɛn yu nɔ go du wetin da gay de du. You know why? I will tell you the reason why. Bikɔs mi ɛn yu nɔto pati pikin ɔ wi nɔ kɔnɛkt. Da gay de we du da tin na pati pikin, na SLPP gay. A no am very, very well. A nɔ jɔs wan kɔl in nem, a jɔs nɔ wan du. I no wetin i mas. Usay i mas we mek i tek da vɛnchɔ de. Yu ɔndastand? Na SLPP man dɛn, na man we a no very, very well. Yu ɔndastand? A jɔs nɔ wan go into detail. If mi ɛn yu du dat de, yu fɛn ɔt se we sɔm ɔfisa dɛn kam sɛf, dɛn tinap, dɛn de wach dis. Ɛgzaktli. Na de mi wan rich sɛf, we mi gɛt fɔ kam tɔk bɔt dat. Yu ɔndastand, ɛ? If na mi ɛn yu mi du dat de ɔ ɔda pɔsin, i fit se dat we yu kɔmɔt Amɛrika, i fit se we yu kɔmɔt Frans, we yu kɔmɔt ya, yu kam bit so dɛn fɔ bit yu. Jɔs lɛk aw Tennessee de se, di gay fɔ dɔn kɔmɔt. Dɛn man dɛn de na John Benjamin. I men men mɔbɔ dɛn, dɛn wan dɛn de. I men, na man, yu ɔndastand, ɛ? Na man we a no very, very well. Yu ɔndastand? Na man dɛn we na pati pikin dɛn. So i no wetin in mas we mek i rich da lɛvul de, bikɔs fɔ mi, i tek am to the extreme tumɔch. Yu ɔndastand, ɛ? Yes, it's true. Yu si di gay tek 2,000 lions. Bɔt nɔto yu fɔ rich da lɛvul. Yu kin ripɔt am to anti-kɔrɔpshɔn. Wans yu gɛt ɛvidɛns se, na dis na di ɛvidɛns we a gɛt, dis gay tek 2,000 lions. Yu ɔndastand? Bɔt mi ɛn yu de wach, na aligeshɔn nɔmɔ. Jɔs, o, di gay dɔn tek 2,000. Wi nɔ si. Bɔt yɛs, na tru se prɔbabli i tek di 2,000 lions. Bɔt wetin a want fɔ se, di bɔtɔm layn is, na pati pikin dɛn. Na in mek yu si di polisman dɛn, sɔm man kam wach nɔmɔ, i pul in yay, i go. Oke, tɛnk yu. Na mi yon tek dat de. Ɔrayt, tɛnk yu, Tony. Misɛf, we a wach di vidio, wetin man kin se perplex. I was like, wetin fɔ mek yu atak an ɔfisa? Ɛn wan tin we di ɔfisa dɛn na Salone, we dɛn kin wan andul, we dɛn kin wan kɔmɔt out of hand, dɛn de tɛl yu se na di krawon na in yu dɔn disrɛspɛkt. Yɛ. Ɛgzaktli. Na so dɛn de tɛl yu se di krawon fɔs na in yu dɔn disrɛspɛkt. Fɔ da we we lɛk in bin de atak di ɔfisa. Ɛn a nɔ no, fɔ du citizen arrest, a lot of polis ɔfisa dɛn bin kam na di sin. Bɔt di gay nɔ ɛva ɛngej, aks se, udat na di bɔsman na ya? A wan kɔmplen dis patikyula man. But it was di we aw i du am. Dɛn jɔnalist dɛn we dɛn bit na stediɔm, dɛn nɔ ivin du dat. Dɛn nɔ ivin du natin lɛkɛ dat. Ɛn wi si aw dɛn manandul dɛn. Let alone yu kam, de kam atak. Because in that mode, it was an attack mode. Ɛn a tink se it was, yɛs, wetin di ɔfisa du rɔng, bɔt di we aw i kam at di ɔfisa, I don't know why the officer was a little bit of subtle, maybe because he's guilty of the offence or because maybe i sabi di pɔsin, ɔ i jɔs fil se fɔ mek pɔsin gɛt maynd insay Salone, we yu no se dis na ɔfisa, i de yunifɔm, dɔn na dɛn eria, na dɛn bɔku de bak. Nɔbɔdi, natin, natin, nɔbɔdi nɔ kam mit. Ivin we dɛn de push am, i se, "If yu nak mi, a de nak yu. If yu slap mi, a de slap yu bak." Lɛk, yu nɔ de go, yu nɔ de go, lɛk, man. Ibrahim. Yɛs. Ibrahim, lɛ a tɛl yu, yu jɔs si lɛk we sɔmbɔdi tif, yu mit am ɔn di ay, we i ala tif, i lɛk da pɔsin gɛt strɛnt pas yu, yu de wik. Yu ɔndastand? We yu wach di tin, yu de rili no se di polisman, i tek di 2,000, bikɔs ivin we i de se, "Gi mi di mɔni," di polisman an de na in pɔkɛt. Yu ɔndastand? Bɔt fair enough. Tek dis drayva. Yu vidio dis drayva we yu de go gi dis mɔni. Yu vidio dɛn say dɛn de. Na dis na yu ɛvidɛns. We wi de tɔk bɔt sex for grade, we BBC rɛdi fɔ du dɛn yon, dɛn go, yu si dɛn bit ɛni lɛkchɔra na kɔlɛj? Nɔ. Dɛn du am, dɛn vidio ɛvritin. Yu naw go, yu go difɛnd yusɛf. Wɛda na pati pikin, nɔto pati pikin, nɔto na de wi de rich. Wetin di gay du, lɛ ɔda sitizin nɔ du am, i rɔng. Nɔ, ɛnibɔdi tray am. Nɔ, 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 Tennessee, yu no wetin, wɛl, a tink se wetin Tony de se, Tony de gi di rizin, bikɔs a lot of pipul go bi sɔprayz. Way dis tin de apin we dis in patikyula individyual de du wetin i de du so in front of ɔl dɛn polis dɛn ya? Yu si, mek a tɛl yu, what the police may have done, frɔm wetin una go tink se i rɔng. Bɔt wetin da man de sɛf du fɔ kɔnfrɔnt di polis, di mana we i du am, whoever he is, i totally wrong. Di polis fɔ arɛst am. Dɛn fɔ arɛst am. Dɛn di ɔda tin egen, dɛn polis dɛn ɔlwez tinap we bikɔs of we, so dɛn tink, o, dis man na pati we dɛn kɔl. Dɛn nɔ du ɛnitin. Dɛnsɛf sɛf gɛt sɔntin fɔ ansa. Na we nɔmɔ, yu no, di ol sistɛm de. Bikɔs no mata wat, ivin if da polis de rɔng, dɛn fɔ arɛst da man de. Dɛnsɛf sɛf we tinap we nɔ du natin, dɛn sho kɔmplasensi, ɛn dɛn fɔ ansa fɔ dat. Nɔ, tu rɔng nɔ de mek rayt. Da man nɔ sɔpoz fɔ du dat. Ɔlman de fred anti-corruption. So yu si? Na lɛk FBI, man. Yeah, definitely. Misɛf sɛf tink se di gay go way out of hand. Ɛn wetin mek a kam dis, na fɔ mek ɔda pɔsin nɔ go tray am. Na fɔ mek ɔda pɔsin nɔ go tray am se, yu si, insɛf wan du wetin da gay du pan da vidio. Bikɔs di stori, i nɔ go ɛnd ɔp di sem we, lɛk aw dis wan ɛnd ɔp. A nɔ tink se i go ɛnd ɔp di sem we. So, bikɔs di pɔsin we bin de rikɔd se in de rikɔd fɔ sɛn am go. Na in wok i de du. Yɛs, i se na, bikɔs ivin insɛf sɛf, ivin we di polis dɛn de kam fɔ, lɛk, stɔp am fɔ rikɔd, insɛf de se, "Nɔ, na mi wok a de du." Egen, a de kam bak to stadium incident. Da ɔda jɔnalist we dɛn bit, in na fon i pul fɔ rikɔd. Na de i go gɛt in yon. So why we are saying this? Ɛn yu no se jɔnalist dɛn nɔ gɛt dɛn yon we dɛn kɔl. A no. Di man de insist se, i se, "Na mi wok a de du. Na mi wok, a de vidio. Na mi wok a de du." Dɛn de tray fɔ stɔp am. Dɛn nɔ ivin asɔlt nɔbɔdi bikɔs, but the situation was calm on the side of the police dɛn ɔl we de de. Ivin a fil se they should have handled it better than that. They should have handled it better than that. Di man we bin de tray fɔ se in si dis akt de tek ples, in jɔs de tray fɔ se i nɔ wan mek di polisman pas di mɔni to ɔda pɔsin. I nɔ wan mek di polisman pas di mɔni to ɔda pɔsin. So na in mek i bin de tray fɔ gayd di polis. Bɔt wit ɔl di polis dɛn we de de, i nɔ ivin tray fɔ se, "Oke, yɛs, udat na di bɔsman na ya? Udat na di bɔsman? A wan ripɔt dis man." I gɛt, yu ɔndastand? Lɛk, mek am, bɔt a wish a bin no aw da wan de ɛnd. Anyway, mek a opin di fon layn. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Ahmed, ɛn a de kɔl frɔm London. Yɛs, Ahmed, yu gɛt 2 minit. Wetin yu wan le na tebul, sa? A dɔn lisin to ɔl di intake ɛn inputs dɛn we yu dɔn mek. First of all, nɔ, a wan buttress to di paspɔt. Rayt? Di gɔvmɛnt actually gɛt di opportunity fɔ go into contract wit ɛnibɔdi we kam ɔp wit a good initiative. Not only fɔ put di paspɔt in place carefully, bɔt yu gɛt fɔ ɔndastand se 7 milyɔn pipul we gɛt fɔ uphold to da paspɔt de in the near future, rather than the chief immigration officer itself, de se it's not an increment, it's just an adjustment. Wɛl, probably, a nɔ no aw wi gɛt fɔ ɛksplen dat tu difrɛn wording de. I probably fil se sɔntɛm wi nɔ ɔndastand. But then the difficulties, what is the difference between di gɔvmɛnt insɛf we gɛt di ɔtɔriti ɛn di pawa fɔ gi kɔntrakt to ɔda pipul dɛn fɔ mek dɛn rɔn di affairs of the state passport. But then the chief immigration has nothing to do whether if i se dɛn gɛt fɔ inkris ɔ nɔt. Na wok i de wok, na sivil savant, i nɔ gɛt ɛnitin whether if na $100 or $50 or $20. It has nothing to do with that. I nɔ nid fɔ kam awt ɛn tɛl pipul dɛn. If di pipul dɛn we dɛn gi di kɔntrakt fil se, you know, there should be an increment, then fine. Then they can find a better way fɔ ɛksplen dis to the nation rather than just wake up one morning and say, well, bikɔs di dɔla dɔn go ɔp, so di paspɔt in prays dɔn go ɔp, which is completely wrong. You know, it's a hard time fɔ naw wi fes di rialiti ɛn tɛl dɛn pipul de, dɛn se, you know, we cannot take all this crap nonsense any longer, because it's like wan mɔnin dɛn go grap ɛn tɛl wi ɛnitin, ɛn dɛn di pipul dɛn se, "I support and I concord." Mek a jɔs ɛp smɔl. A no se di 2 minit dɔn de dɔn, bɔt a jɔs wan ɛksplen smɔl aw dis patikyula tin apin. There was a rumor going around se paspɔt prays, dɛn dɔn inkris am. Dat na di rumɔ we bin de go arawnd. So dɛn aks di chief immigration officer se if there is an increase na di paspɔt prays right now. Na i se nɔ, inkris nɔ de de. I se, but however, because initially di kɔntrakt we de concerning dis patikyula paspɔt, na se di inkrimɛnt we dɛn bin du at that time, we bin de 500,000, we dɛn shut am go to 750,000. Na bikɔs at that time, dɔla prays bin de 750,000 fɔ $100. So di administreshɔn da tɛm de bin gɛt fɔ tɛl wi se na $100 fɔ di paspɔt. So bikɔs na $100, so na in mek na 750,000. So I absolutely understand, Mr. Ibrahim. Bɔt yu gɛt fɔ ɔndastand se there is a contract. There's a contract between the whosoever win that contract de with the government. So dɛn nɔ jɔs fɔ, you know, grap wan mɔnin ɛn tink ɛn se, wɛl, bikɔs dɔla dɔn go ɔp, so wɛl, tumara mɔnin wi de mek dis disizhɔn fɔ fluctuate between the leones and the dollars because of that. Then, however, di gɔvmɛnt nid fɔ intervene ɛn kɔl dɛn bak to kwɛstyɔn ɛn se, why yu de du dis? Because this was not the contract between the state and you, bikɔs dis na fɔ di pipul dɛn of Republic of Sierra Leone. But anyway, naw wi jɔs lɛf da say de. Lɛ mi kam to di guy we yu tɔk abawt, di las guy we dɛn bit na whosoever, na Port Loko or whatever it is. Yeah, lɛ wi mek am kwik. Di guy mek a clear statement se, you know, dɛn bit am na because of this or this. Whether if na yɛri yu se, then that's fine. But one of yu caller bifo se, you know, it was so much inconsistency of wetin in de se. Se in kɔl ɔnɔrebul, di ɔnɔrebul tɛl am se, you know, na sɔmbɔdi we i go beg rɛs di pɔsin. That's absolutely nonsense, and that's completely a fabrication. That's lies. Because there is no way sɔmbɔdi go go beg fud, dɛn di pɔsin rɔn. At one point, i se di pɔsin rɔn go na os, when then later on i kɔl sɔmbɔdi fɔ lɛ dɛn kam bit am bikɔs i ol nɛf. Yu si, wi nɔ de ɛp wisɛf, wi Sierra Leonean, because at the end of the day, ɔl wi nid fɔ du na fɔ put tin dɛn in place in a better way, dɛn tin go ebul, wi kin ebul muf forward to the right direction. Thank you very much, caller. Thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, mi nem na Ibrahim. A de kɔl frɔm New Jersey. Yɛs, Ibrahim, yu gɛt di platfɔm, so yu gɛt 2 minit. Wetin yu wan le na tebul? Yeah, usay mi de stat na dat dɛn pipul dɛn we go fɔm da rudeness na stadium, we mek dɛn sɔspɛnd ɔ dɛn fine di kɔntri. Dis na di prɔblɛm. Pipul dɛn rudeness. Fyu pipul dɛn, dɛn de kam mek naw i de afɛkt wan ol kɔntri. Na dis wi de tɔk, dis rudeness and lawlessness. Pipul dɛn gɛt fɔ stɔp am na da kɔntri. Naw i de afɛkt ɛvribɔdi. Fyu pipul dɛn, dɛn misbiheviɔ de afɛkt ɛvribɔdi naw. Dɛn di sɛkɔn tin we mi want fɔ tɔk bɔt na dis dɔla biznɛs. Dɛn bin dɔn go na palimɛnt dɔn pas da lɔ de. Gɔvmɛnt nid fɔ ɛnfɔs am. Na leones wi de yuz na Salon, nɔto dɔla. Gɔvmɛnt nid fɔ ɛnfɔs da wan de, pliz, bikɔs i de rili afɛkt pipul. Dɛn nid fɔ ɛnfɔs da say de. So, lɛ a nɔ ol una, na mi yon kɔntribyushɔn, ɛn thanks very much. Thank you very much, Braimah. Thank you, sir. Thanks. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, mi na Usfin, a de kɔl frɔm Manchester, sa. Yɛs, Usfin, yu gɛt di platfɔm. Yu gɛt 2 minit, sa. Oke, a jɔs want fɔ ɛksplen a little bit further regarding this, the reason why the country gets a problem in the price of the rise of the passport. Oke. As a bin de se, yɛs, as a bin de se, na di prɔblɛm we di sivilian dɛn gɛt fɔ fes because of bad administration of monetary issues and arrangement of udat go bay am ɔ kɔntrakt. Yu si, bɔt as wi de luk nɔmɔ na di Salon, years back, wi dɔn tray fɔ manej tin dɛn te wi nɔ de ɛva put tin fɔ lɛ wi mɛmba fɔ fyuchɔ. Di bank, wi nɔ de ɛva kip asɛt we wi go se dis na wi GDP, we go de de go. Wherever chɔch, we tin apin, na wi go ɛva de du. Wi jɔs de tray sɛl am to awtsayd pipul dɛn. And in during this process, wi dɔn fɔm ECOWAS, wi dɔn fɔm Organization of African Unity, we dɛn pul naw di O, dɛn put am tin na AU ba, African Unity. Ɔl those things, wi dɔn tray fɔ si aw dɛn go ebul fɔ ɛp. Ɛn we yu fɔ dɔn luk, wi kin se Economic Committee of West African States. And when you look at West Africa and the belt we de de, i well endowed with minerals. Wetin dɛn bin fɔ dɔn tink of, the leaders, as a de sɔjɛst, if dat go ebul bi wan ɔf di ajɛnda, if dɛn gɛt fɔ go mit ɔp, lɛ dɛn tink of, we are having these raw materials, lɛ wi nɔ alaw awtsayd wɔl fɔ disayd di prays fɔ wi in a way wherein wi gɛt fɔ ɔlwez sɔfa bak in the end. Wi de gi dɛn raw materials. If wi dɔn gi dɛn raw materials, dɛn de disayd di prays of the final product. Mek wi luk am dis we. Naw a bin mɛnshɔn se, luk, iron ore, dis tɛm dɛn dɔn go bigin. Jɔs dis shɔt tɛm fɔ mayn iron ore, wok dɔn bigin go. Dɛn nɔ go fa sɛf. Dɛn dɔn tek di laysens na di pipul dɛn an. Di tin dɔn klos. Dɛn se bikɔs di prays dɔn go dɔng egen di sɛkɔn tɛm. Bɔt wetin mi jɔs de luk as a layman, if a de ɛksplen to yu naw, una kwik, ɛ? Kwik, oke. Ɔlrayt, so naw di tin is, i bin de $120 a ton. Naw i dɔn go bak to $40 a ton. Usay dɛn de bay am? Australia ɛn China. We dɛn tu fɛt, na wi gɛt fɔ sɔfa. But when both of them de prodyus these items of the final product of iron ore, we dɛn kin mek lɛk a prɔdɔkt we dɛn kin kɔl, dɛn kin bayn iron ore wit ɔda aytɛm dɛn, we dɛn bikɔm, a tink, sɔntin, di nem a nɔ no. Bɔt dɛn de bayn dɛn togɛda fɔ mek sɔm ayɛn dɛn we dɛn kin strɔnga. Bɔt wetin a de tray fɔ se, those prices in the outside market world are never going down. Way di makit de disayd fɔ wi? Wi gɛt economic state. If wi gɛt da wan wɔd de insay da eria de, dɛn go du am wan tɛm, sote dɛn go ebul. Bɔt we dɛn kam it bak, dɛn se, "Nɔ, wi dɔn it." Jɔs lɛk a difɛns, dɛn it bak, difɛns, dɛn de go bak. Dɛn go se, "No, we have to stick with this price. We cannot be changing price up and down." The final price of the product are never going down. Way wi, di forex ɔ di international business economy de ɔlwez chenj prays, chenj prays ɔp? I dɔn go dɔng tide, i dɔn go dɔng tumara, i dɔn go ɔp tide bak. Now human beings are causing suffering on earth. It's nothing but human beings because of greediness. Bɔt if yusɛf no, lɛk we dɛn se, we ɔni de ɔnda, nɔ spre pafyum go pas de, lɛ i nɔ ches yu. If yu no se da man de ol gɔn, if yu wan ol gɔn, wɛl, ol big gɔn pas am. Either yu bi neutral, yu pas, ɔ yu ol gɔn big pas am. We should have also get that defense. Lɛ dɛn stat to tink we dɛn de go pan ECOWAS, bringing these agendas. These are the things we wi tred, wi materials dɛn. Lɛ wi no. Una nɔ de ɛva put the final product down. Bɔt una ɔlwez de put the price of oil up and down, up and down. We una no se ɔda kɔntri de gɛt, so de push iron ore up and down, up and down. But the final product, wan de, baysikul, metal, railway line, dɛn railway tin dɛn de du. Wan de, dɛn, a nɔ si in di auction dɛn. A nɔ wan de si. Bɔt dɛn tin ya we dɛn de raw material are going up and down. Lɛ wi leaders dɛn start to think of these things and see how are they going to solve it to chase the outside world. If nɔto fɔ dat, na so nɔmɔ. Luk da iron ore, nɔtin de dɔn so naw, dɔn go dɔng bak. If wi bin de ɛkspɔt am pan 120, at least da smɔl smɔl tin bin fɔ dɔn de kam pan GDP, de ɛp wi income. Bɔt i de de so because of why they have already put the laws in their world market that tomorrow, if a wek tumara sɛf, go si forex dɔn go ɔp, dis dɔn go ɔp, dis dɔn go ɔp. Human beings are so cruel today. We are always causing this. Gɔd de jɔs de luk wi, aw wi human beings de mek anɔda grup de sɔfa. Bɔt Gɔd go ɛp wi, wi prea dɛn de ɛp wi. Wi yon smɔl say, lɛk usay wi ol na Salon, na wi de luk fɔ fɔs. So wi de pre Gɔd se wi gɛt pipul we talented, we go go tumara ɛn dɛn gɛt vɔys, dɛn go tɔk, dɛn se, lɛ wi implimɛnt dis, dɛn yɛri dɛn. Di ɔda kɔntri dɛn bak tek to. Lɛ wi nɔ, because the problem is leaders. If yu gɛt ɔda lida na in yon kɔntri we gridi, we dɛn sɔjɛst, i nɔ go wan go. I nɔ go wan gri, bɔt lɛ di lida dɛn lisin, dɛn mek solutions. Dɛn nɔ go sɔksid wantɛm wantɛm o, bikɔs di tin bin dɔn go fa. Bɔt as tɛm de go ɔn, dɛn de stik to that. Cocoa price is this, this is that, coffee is this price. These are our basics. We know what the world market is selling them, the final product. Wi nɔ go gri. Lɛ dɛn rɔtin fɔ 1 ia. Biliv yu mi, we dɛn dɔn gɛt say fɔ go bay dɛn tin dɛn de, dɛn no se na ya nɔmɔ dɛn go kam. Da ɔda ia de naw, wi si dɛn fɔ kam bay naw, sɔntɛm wisɛf dɔn es wi yon prays. Na so. Okay, thank you very much, Usfred. Yeah. Okay, God bless you. Have a lovely day. Bye. You too, sir. God bless. Yeah. Yeah, bye. Yeah, bye. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, a de kɔl frɔm, this is Brian Justice from North Dakota. Brian, yu kin dɔl yu bakgrɔn ɔ yu kɔmɔt de if yu ebul? Yeah, sure. Yeah, sure. I will do that now. So anyways, a gɛt lɛk tu, tri pɔynt dɛn a jɔs want. Wɛl, lɛ wi mek am kwik. Yeah, first of all, di las diskɔshɔn we una jɔs mek bɔt di jɛntılman we atak di polis ɔfisa. That's quite wrong anyway. Ivin if di gay du sɔntin bad fɔ tek a brayb, bɔt yu nɔ go tek di lɔ into your hands. Yu no, a jɔs api di kɔmɛnt we Brɔda Tony se, yu no, we i se bikɔs i no usay mas na in mek i du dɛn tin. Bikɔs if ɛni ɔda pɔsin du da kayn ɔf tin, lɛk, yu no, in pɔynt we i de rayt naw. Ɛn di ɔfisas tu, bikɔs wherever polis bad, wi nid dɛn na wi kɔmyuniti, bikɔs witawt polis, na bɔku prɔblɛm dɛn de apin. Wi de kil wisɛf. Wi de du ɛvritin. Dɛn gɛt dɛn lapses dɛn, dɛn gɛt dɛn prɔblɛm dɛn, bɔt wi rili nid dɛn. So fɔ lɛ yu disgres dɛn to that point, it's not worth it anyway. I nɔ rili wɔt it. And again, kam to di vidio ɔf di gay we sɔfa da brutality in Port Loko, which is Lungi. Dat nɔ justifiable. I mean, na dis wi de ɔlwez de si pipul dɛn, whatever the case might be, yu gɛt rayt fɔ bilɔng. In America naw, pipul dɛn de atak di prɛsidɛnt ɛvriwia, yu no. But at the end of the day, wi ɔl de wok in wan gol. Yu ɔndastand? Wi de wok in wan gol. Lɛ wi lɛf fɔ brutalize each other. Bikɔs fɔ lɛ yu go chap da gay lɛk dat, yu no, yu gɛt fɔ si di sityueshɔn ɛn i very, very, very bad. Yu kil sɔmbɔdi, lɛ wi nɔ de kil each other fɔ di sityueshɔn dɛn de. I mean, bikɔs wi fɛt fɔ these guys, at the end of the day, in fact, dɛn nɔ ivin rɛkɔgnayz yu, yu no. So wi gɛt fɔ kam togɛda. Wi nɔ want de si dɛn blɔd ya, yu no, among each other. Yeah, so mi pɔynt we a want mek naw is a want lɛ wi ɔl kam togɛda ɛn wok towards peace. Ɛn lɛ nɔbɔdi nɔ tray egen fɔ atak polis ɔfisa lɛk dat, bikɔs wi nid dɛn. Wi rili nid dɛn. All right? Thank you so much. Dat na mi kɔntribyushɔn fɔ tide. Thank you very much, Brian. Thank you, sir. Yeah, most welcome. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Greetings, Bɔs Triple M. Dis na Yaya, a de kɔl frɔm New Jersey. Yɛs, Yaya frɔm New Jersey. A tɛl yu tɛnki fɔ di program. Yɛs, bɔs. A de kɔl in regards to the program over the week about the bakery and the president's speech. A very, very api dat di jɔb go go tru ɛn i go kriet jɔbs, bɔt a tink se na a very short-sighted view, bikɔs frɔm di prɛsidɛnt in spich, a kin gɛt se i stil heavily invested in foreign investment, we nɔ de at ɔl boost di private sector, di indigenous private sector. Bikɔs a go aks, wetin na di yus fɔ divɛlɔp di private sector if nɔto Sierra Leonean kɔmpani dɛn de patisipet heavily insay di private sector? Yu no, yɛs, i go kriet jɔbs, bɔt a tink na a very, very short-sighted approach to ɛvritin. A tink i fɔ fɛn we fɔ ɛnkɔrej lokal biznɛs dɛn, lɛk Red Lion Bakery dɔn de fɔ aw mɛni ia? Lɛk, way dɛn nɔ tray fɔ wok wit dɛn pipul dɛn de fɔ mek dɛnsɛf tray fɔ ɛstablish? Na dat nɔmɔ mi gɛt fɔ se. Thank you. All right. Thank you very much. Yeah. Thank you, sir. Bɔt bifo a rich to mi panɛlist dɛn, a kin ɔlwez gɛt Usman Tolly wit mi during the week. Mek a kam wit Usman Tolly, mek i go kam rawnd ɔp dis say bifo a kam wit mi ɔda panɛlist dɛn. Yɛs, Usman Tolly, yu gɛt di platfɔm, sa. Respectfully, a jɔs wan rispɔnd to wan wi brɔda bikɔs a biliv se wi ɔl de lan frɔm each other. Na ya, di gay we kɔl regarding di chief immigration officer, we na Andrew Kaikai. A biliv se Andrew Kaikai na di chief immigration officer. So ɛnitin we gɛt fɔ du wit immigration matters, ɛnitin fɔ du wit paspɔt, a fil se i questionable. I min, pipul dɛn gɛt rayt fɔ aks am kwɛstyɔn ɛn i gɛt rayt fɔ rispɔnd to pipul dɛn. Wan tin fɔ shɔ we a wan lɛ wi brɔda ɔndastand is this. Yu si, di ɔrijinal kɔntrakt, i kɔl fɔ $100 fɔ di paspɔt. So if di dɔla, I mean, i inkris, I mean, di pipul dɛn we sayn di kɔntrakt, I mean, di savis provider, dɛn gɛt rayt fɔ inkris di prays ɔf di paspɔt. Ɔl rayt. So if wi di sitizin dɛn, wi gɛt fɔ aks ɛnibɔdi, a fil se wi gɛt rayt fɔ aks Andrew Kaikai bikɔs na in na di man, insɛf na pat ɔf di gɔvmɛnt. So wi gɛt rayt fɔ aks am fɔ mek i ɛksplen whether there is an increment or an adjustment. So a fil se indeed Andrew Kaikai, na in rispɔnsibiliti fɔ rispɔnd to wi kwɛstyɔn. So, bɔt di ishu we a wan bring kam na ya tide is this. Yu si, a rili de shɔk. Di Lebanese consulate na Freetown fɔ go put a public notice se ɔl chajis dɛn, ɔl visa pemɛnt fɔ bi in US dollars. A shɔk bikɔs wi no se di Salone gɔvmɛnt, di Financial Services Act we risɛntli dɛn pas, dɛn tɔk se ɔl transactions na Salone, i fɔ bi in leones. Why is this that wi gɔvmɛnt go alaw such a notice fɔ go ɔn na di kɔntri? Wetin dɛn de tray fɔ tɛl yu? Dɛn de tray fɔ tɛl yu se di Lebanese gɔvmɛnt de above the law? Way wi nɔ go ɔndastand se dɛn pipul ya, ɔl dɛn de tray fɔ du na fɔ peg, yu no, dɛn prices against, yu no, against the dollar? This is not right. A tink se nɔbɔdi nɔ de against the law. A jɔs biliv se dis na ɔl a way of playing with the laws dɛn na wi kɔntri. Irrespective of whether na a Lebanese ɔ American, dɛn gɛt fɔ stik to wi yon lɔ dɛn na wi kɔntri. A nɔ fil se wi go kɔmɔt ya, yu no, go diktet na Lebanon, yu no, tɛl dɛn wetin, we dɛn dɔn put di lɔ dɛn, wi de tray fɔ go brek di lɔ dɛn. A fil se it all boils down to the fact that dɛn pipul ya, dɛn nɔ gɛt no rɛspɛkt fɔ wi. Dɛn nɔ gɛt rayt fɔ go put prices in dollars we di lɔ dɔn pas se ɔl di praysis dɛn we de apin, ɔl di chajis dɛn we de apin na wi kɔntri, i fɔ bi in US, i fɔ bi in leones. So a rili shɔk, yu no. And the other thing also, I just want throw light on this Sonoco project. The Sonoco project, I think this is a good one because a kind of foreign direct investment. Wi no se di kɔmpani kɔmɔt Guinea, yu no, dɛn kam fɔ kam establish a kind of industry, kind of flour industry na wi kɔntri, we dɛn se i gɛt fɔ provide about 5,000 jobs initially. Yu no, a si a lot of pipul dɛn de pose questions. Aw is a bekri de go, yu no, de go create 5,000 jobs? I don't know why they are surprised. A fil se dɛn fɔ ɔndastand the nitty-gritty of the project. The project is not only for produce flour. The project is not only for a bakery. The project is about also a kind of vocational training fɔ pipul dɛn we de go into technical, for example, technicians dɛn, we go de ɛp fɔ menten di mashinri na di ples de. Yu no, di jɔb krieshɔn de kɔmɔt frɔm di kɔnstrɔkshɔn ɔf di projɛkt itself, di indɔstri itself. Yu no, so, yu no, ɛn wi ɔl gɛt fɔ ɔndastand se, yu no, jɔb krieshɔn na di injin ɔf ikɔnɔmik grot. So this is a viable project. And the fact that dɛn de tray fɔ ɛkspand am across all the 16 districts, a tink se it's a good one. Because don't forget, yu no, wan ɔf di tin dɛn we ɔlwez wi de tɔk bɔt is that na dis jɔb krieshɔn. If wi ebul gɛt jɔb dɛn na awa kɔntri, wi go si a lot of improvement. Di onli kwɛstyɔn we a rili wan no, a nɔ no if Triple A ɔ ɛni ɔda pɔsin no, making a flour, yu gɛt fɔ gɛt di prodɔkt. Na dis eria a nɔ ɔndastand. Yu no, fɔ mek a flour, yu gɛt fɔ gɛt di prodɔkt, wɛda na wit ɔ mebi rɛs. Yu no, a wan no usay dat. Yɛs, a tink ivin da de we wi du di program, a tink mostli na wit ɛn ɔlso rɛs ɛn ɔda tin dɛn. Bɔt ivin dɛn tɛl wi se, dis Sonoco dɛn tɛl wi se dɛn gɛt fɔ invɛst in kasava ɛn pɛtɛtɛ, ɛn ɔlso stɔrej fasiliti go de in dis patikyula bildin we dɛn de bil naw. Di wan we dɛn tɛl wi bɔt na mostli na kasava ɛn pɛtɛtɛ. Na dat de dɛn mek mɛnshɔn ɔf we dɛn bin de lɔnch di program. However, mi no se flour gɛt fɔ du sɔntin wit wit ɛn ɔlso rɛs. So a nɔ no, na mek a bin de kɔl se di agrikɔlchɔ na Salon nid fɔ kam in fɔ lɛ dɛn no wetin dɛn nid ɛn mek dɛn bigin advays wi fama dɛn fɔ mek dɛn bigin plant wan tin wetin dɛn gɛt fɔ nid, so dat dɛn pipul ya nɔ go de go se bikɔs mebi dɛn gɛt am na Guinea, dɛn gɛt fɔ krɔs de go tek na Guinea kam. Bɔt dɛn gɛt fɔ de tek rayt frɔm wi. Exactly. But that's the point a de mek na ya. Bikɔs nɔ fɔgɛt, dis na agro processing. Yɛ? So dɛn go nid di prodɔkt we go de fid dis planteshɔn, dis indɔstri. So the question is, and don't forget, dis kɔmpani na frɔm Guinea i de kɔmɔt. Wi wan no if dis wit ɔ rɛs na frɔm Guinea i de kɔmɔt fɔ kam fid dis indɔstri, ɔ na frɔm wi yon kɔntri. Because nothing was mentioned, yu no, fɔ si wɛda di rɛs prodɔkshɔn ɔ wit prodɔkshɔn de kɔmɔt frɔm wi kɔntri. Bikɔs yu go fayn if ɔltin apin within wi yon kɔntri. Yu no, wi nɔ want impɔt egen frɔm Guinea. Mebi, yu no, dɛn go want yuz a we fɔ bust ɔp, yu no, di prodɔkt frɔm Guinea, yu no, fɔ kam fid wi yon indɔstri in Salon. Wi nɔ go lɛk dat mɔch bikɔs yu no dat impɔteshɔn. Yɛ, wi go want ɛvritin fɔ apin frɔm wi yon kɔntri so dat wi go ɛkspɔt, yu no, na ɔda kɔntri. So na di kritikal say de we a fil se wi gɛt fɔ tray fɔ lɛ wi ɔndastand. So a go stɔp ya so fa. Thank you, Triple A. Thank you. Much. Thank you very much, Usman Tolly. Thank you, sir, for your time. Thank you. Yeah. Yɛs, as wi ɔl no, Usman Tolly na in kin de wit mi na ya during the week. I dɔn lɔk di domɔt fɔ wi. So mek a kam bak to Senesi Braimah. Yɛs, Senesi Braimah, yu yɛri ɔl wetin fambul dɛn dɔn tɔk, ɛn wan ɔ tu pipul dɛn kam we bin tɔk ɔn wan ɔ tu tin dɛn we yu bin se mebi yu wan klia da pɔynt de, bɔt yu gɛt di platfɔm naw, sa. Oke, thank you very much, Ibrahim. Sɔmbɔdi bin de tray fɔ tɔk bɔt dis blak. A jɔs want fɔ se to dat mi brɔda, mebi i nɔ no di pɔsin we wi de tɔk bɔt. Blaka, na sɔmbɔdi ova 3, 4, 5 years, i dɔn de kɔz trɔbul na Freetown. I dɔn de atak pipul. I de atak pipul, i de pul nɛf fɔ dɛn, i se i de bab kresman dɛn, i de du ɔl kayn tin. Bɔt pipul kin luk am, dɛn se i kres, dɛn lɛf am. Wi dɔn si vidio we Blaka de fala uman na strit, dɛn vidio am. So na pɔsin we in ed nɔ kɔrɛkt. Na in mek a se di wan we de vidio am, na in de put wɔd na in yes, tɛl am wetin i fɔ se, bikɔs na naw wi bigin si Blaka de pul vidio. Dis tin we apin, na mi yon om tɔŋ i apin. Nɔto mekɔp stori. Ɛn di pɔsin we a aks, na di ɔnɔrebul we de de. Ɛn Tank Gɔd, i bin de arawnd we dis tin apin. So wi ɔl de na forum. So a gɛt fɔ kɔl am dayrɛkt, a aks am. I ɛksplen to mi way a fɔ kam mek ɔp stori. Yɛ. A nɔ kɔt yu wɔd. A mi, a no Blacka, a very violent guy. Blacka na in fil se na in na di krisman, lɛ a put am da we de, fɔ ɔl di krisman dɛn na Fritɔŋ. Yɛ, na Fritɔŋ. I de grap, it's not to se dɛn se, a dɔn witnɛs am. I de grap, i se in de bab di ɔda wan dɛn. In de bab dɛn, na in na di dis, na in na di mediator, na in na di dis fɔ dɛn krisman. Gay we very, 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 a dɔn si am several tɛm we i de akt. So wetin yu se, yu rightly correct. Mi nɔ go kwɛstyɔn am de. Yu no, at times kin de lɛ pɔlitiks nɔ mek wi ɔl blaynd. Aw dɛn go bit Blacka in wan? Dɛn nɔ bit soba pipul dɛn. Dɛn nɔ bit soba pipul dɛn o. Na Blacka nɔmɔ. Us rɛlivans Blacka gɛt to sosayti? Wetin i gɛt fɔ, wetin i gɛt fɔ wetin? At that time, yu no, lɛ pipul dɛn nɔ tek pɔlitiks to, yu si, pɔlitiks mek, lɛk a se, o, bikɔs ɔf dis. Yu no, wi ɔl de dimand mɔ frɔm SLPP bikɔs wetin mek wi de ɛkspɛkt se dɛn bin dɔn de awtsayd, dɛn dɔn si wetin di pipul ɔf Salon nid. Bɔt in as much as, jɔs lɛk aw KKY bin se, dɛn mɛt institutional crisis. Wi nɔ de ɛkspɛkt fɔ lɛ dɛn mek Salon wantam. Sɔm eria dɛn we wi de bring to dɛn, na fɔ lɛ dɛn no se, yɛs, those areas, they are relevant and there are better ways they can mediate and do sɔm dɛn tin dɛn de bɛtɛ fɔ divɛlɔp pipul dɛn layf. Bɔt if ɛnibɔdi fil se dis gɔvmɛnt go tɔn Salon overnite, nɔ. So, yɛ. Yɛ. Yɛ, dɛn di ɔda tin we a want fɔ klia, jɔs wetin Usman Tolly bin de tray fɔ se. Wi si briwin, fɔs dɛn bin de stren fɔ mek lɛ rɔm. Dɛn de tray fɔ go tek sɔgɔm out of the country. So wetin dɛn du? Dɛn ɛmpawa di fama dɛn. Dɛn de plant sɔgɔm na Salon. So briwin, dat de vɛri izi fɔ dɛn. Mi biliv se wit dis plant, dat bekri plant ɔ dat flour mill, bikɔs mi nɔ no wich wan, wɛda na di flour mill ɔ di bekri, a nɔ no. Mi biliv se dɛn gɛt fɔ ɛmpawa wi famas. Lɛ dɛn plant di wit na Salon. Dat de ashɔ ɔf am, bikɔs if dɛn tɛl yu se wi de gɛt 5,000, wi de ɛmplɔy, wi de kriet jɔb fɔ 5,000 pipul. Mɛmba se, mi biliv se di famas dɛn gɛt fɔ gɛt, bikɔs na di sem tin briwin dɛn du, dat de dɔn mek dɛn de gɛt di sɔgɔm naw na Salon. Yu si? So, in a nutshell, a jɔs want fɔ se plɛnti tɛnki to wi brɔdas ɛn sistas dɛn we kɔntribyut. Ɛn a want fɔ se, again, on behalf of di Sierra Leoneans dɛn we de na Frans, a want fɔ tɛl ɔl di Sierra Leoneans tɛnki we bin de fɔ da tourist festival na Val Lucelle yanda we ɛvribɔdi de go de ɛn di tin bin so nays. A want fɔ extend greetings and thanks to the ambassador we bin mek am very much colorful, and to AYV, dɛnsɛf bin kɔva am. A biliv se i bin de na di nyuz. Ɛn to yu egen, a want fɔ se plɛnti tɛnki. Te nɛks wik, mi na Senesie Berma de se tata. Thank you very much, Senesie. Yɛs, Tony, yu gɛt di platfɔm, sa. Yɛ, yɛ. Nɔto fɔ se we wi de briŋ sɔm ɔf di issues ya, yu ɔndastand, na sabi wi sabi ɔ probably na tɔk wi lɛk. Wi kin jɔs want fɔ mek sɔmbɔdi we de na in kɔna, little kɔna, we gɛt influence with this current regime, ɔ probably we fil se sɔntɛm there are some grey areas dɛn we de, we wi ɔl go put resources together and move Salon further. Yu ɔndastand? Dat mek wi de tɔk dɛn tɔk ya. Bɔt du Papa Gɔvmɛnt, mi stil de reiterate ɛn stil de re-echo the infant mortality rate. Madam Fatima Bio, wi no se yu na kayn mami with a very good heart, yu ɔndastand? Wi want lɛ yu bigin visit PCMH, Children's Hospital. Pikin dɛn de day. Di rate at which pikin dɛn de day is far more important. It's far more important equally, lɛk wi de fɛt agens, bikɔs girl child, wetin dɛn kɔl, dis na pikin dɛn we dɔn gro ɔp, dɛn de rizin. Sɔm na tru out of their own ignorance or carelessness, dɛn de gɛt involved in dɛn mɔni tin dɛn ɛn rep we, bikɔs i gɛt to a point dɛn nɔ ebul fɔ kɔntrol dɛn want-want, de mek pipul dɛn rep dɛn. Bɔt pikin dɛn we de day na ɔspitul we dɛn de go bɔn frɔm 0 to 5 ia, i rampant, i tumɔs. Ɛn nɔto jɔs PCMH nɔmɔ, i de apin across Sierra Leone, i de apin frɔm di ist, di wɛst, di nɔt, di sawt, ɛvriwia i de apin. Lɛ gɔvmɛnt, wi no se i tumɔs ɔn dɛm, bɔt da eria de equally important, jɔs lɛk di child rights ɔ female, wetin dɛn kɔl, we dɛn de pan. Dat na mi yon tek, dat na mi yon wetin dɛn kɔl, we mi gɛt fɔ lɛf. Dɛn wi we de awt de, we de awt ɔf Salon, Lɛ wi nɔ jɔs de tɔk, tɔk, tɔk nɔmɔ. Salon nid wi mɔ dan ɛva bifo. Wi nid fɔ go ɔn di grɔn. Wi nɔ go de na dɛn say ya, wi de tɔk big, wi de tɔk buk tɔk, wi de tɔk dis. Wi nɔ de go dɔŋ na di grɔn ɛn si wetin Salon nid. Sɔm ɔf wi de na di dayaspora, wi gɛt ikwal aydias we Salon nid. Wi prɔbabli gɛt di risɔsis ɔ yu gɛt di kɔntakt. Usay yu de liv? Yu de liv na Eshia, yu de liv na Yurop, yu de liv na Amɛrika, yu de liv ɛni say yu de liv, Salon nid yu. Yu ɔndastand? I nid yu. Gɔvmɛnt nɔ go ebul ɛmplɔy ɔlman, gɔvmɛnt nɔ go ebul provayd ɛvritin fɔ ɛvribɔdi. Bɔt wɔtɛva litul yu go ebul du na yu kɔmyuniti, ɔ yu go ebul du na yu vilej, yu go ebul du na yu tɔŋ, yu go ebul du na yu dis, it means a lot. Nɔ wet se yu wan go tɔn ɔnarebul, yu wan go kampen fɔ pɔlitikal pozishɔn, yu go Salon. Salon nid wi ɔl naw. Til nɛks tɛm we wi mit egen, dis na Tony frɔm Massachusetts. Tata. Thank you very much, Tony. Yɛs, Aaron, yu wan lɔk di domɔt fɔ wi, sa? Yu no, a jɔs wan go bak to tu tin dɛn we wi rez na dis program tide. Wan na di wan we gɛt fɔ du wit di Lebanese embassy we dɛn dimand dɔla. Ɛn dɛn di ɔda tin abawt di paspɔt we, di ishu ɔf wɛda na adjɔstmɛnt ɔ na rez ɔp. A tink wetin dat tɛl ɔs na dat di valyu ɔf di lion de go dɔŋ, ɛn dɛn, yu no, na in de lid to dat, yu no, in as much as wi nɔ lɛk wetin wi de yɛri. Di tin we de kɔz dat na wɛn di kɔntri de an mɔ dan i de spɛn, na in de lid to dat, yu no, wi fɔ fɛn a we bikɔs, yu no, a lɔt ɔf tin dɛn de apin we Sierra Leone nɔ de bɛnifit awt ɔf. Way? Bikɔs wi nɛtwɔkin sistɛm, yu no, tide na in dis globalays wɔl, wi nɛtwɔkin sistɛm, i nɔ de at par. Sɔmbɔdi bin dɔn kam ɔp wit dis we i ɛksprɛs na soshal midia se, ivin lɛk dɛn mɔni transfa we wi de du, Cash App, yu no, Sierra Leone nɔ de bɛnifit awt ɔf dat. And as a result, di intanashɔnal kɔmyuniti, di intanashɔnal biznɛs kɔmyuniti nɔ kɔnsida wi as rɛdi yet. Ɛn a lɔt ɔf tin dɛn de we Sierra Leone fɔ de mek mɔni awt ɔf, we wi nɔ de mek mɔni awt ɔf. Wi gɛt fɔ gɛt Western Union, fɔ ɛgzampul, frɔm Amɛrika, usay dɛn de fɔ de ɔlso patisipet in wi kayn ɔf mɔni transfa na di kɔntri. Ɛn ivin do wi gɛt difrɛn byuro dɛn we de tek sɛn mɔni na Sierra Leone, a nɔ no aw mɔch di kɔntri insɛf de bɛnifit awt ɔf dat, yu no, bikɔs satin tin dɛn de we ivin lɛk we dis ledi Zainab we de kam du dis tin so, satin tin dɛn de we yu go de si na soshal midia we di kɔntri gɛt fɔ di faynanshal instityushɔn dɛn na Sierra Leone, ɛkschenj dɛn, lɛk Sierra Network so, yu no, ɔl dɛn tin dɛn de wi gɛt fɔ de bɛnifit, bɔt wi nɔ sim fɔ de at par wit di trɛnd ɔf di current economic state of the world. Ɛn ɔl dat de mek wi faynanshal standin de go dɔŋ, ɛn we di dɔla na in na di kayn ɔf lɛvlin mɛzhɔ ɔf di wɔl ikɔnɔmi. Wɛn wans i go ɔp as agens di Sierra Leone leon, na in de lid to ɔl ɔf dɛn tin dɛn ya. Di ɔda tin we a jɔs want fɔ bring kam to wi atɛnshɔn, in fakt, a jɔs fil se a fɔ mɛnshɔn dat tide na New York ya, wan ɔf wi pɔpyula Sierra Leonean ya we dɔn de na ya fɔ a lɔng tɛm. In fakt, i sav na di American Marine. In nem na Ahmed Kargbo. A lɔt ɔf pipul dɛn sabi am. I kam wi de yɛri se, yu no wetin, wi tu frakchɔ as a kɔmyuniti, Sierra Leonean kɔmyuniti. Ɔda pipul dɛn de bɛnifit state-wise, I mean, city-wise, state-wise, ɛn federally na di American sosayti wi de. Bɔt wi as a pipul nɔ de bɛnifit. Ɛn if wi nɔ de as a yunit, as wan yunit, wi nɔ go ebul ivin mek muv fɔ ɛp wi kɔntri, Sierra Leone in jɛnɛral. Yu no, so i kɔl a grup ɔf pipul dɛn togɛda. A go na di mitin. Wi gɛt a vɛri gud tɔnaot. Wan ɔda pɔpyula man, Mr. S.S. Turay, na in ples wi mit. Yu gɛt wan uman we dɛn de kɔl Samuel Blind, dɔn de ya fɔ ova 40 ia. Edward Stevens, ɔl dɛn gay dɛn de bin de de. Dɛn wi gɛt wan yɔŋ man we i jɔs kɔmɔt Sierra Leone, na midia pɔsin, nem Alpha Kamara. I de du in master's degree na wan ɔf di faynɛst yunivasiti dɛn na di wɔl, New York University. Insɛf bin de de. Dɛn yu gɛt Mr. Saidu Bangura, we na insɛf dɔn de na dis kɔntri fɔ a lɔng tɛm, ritayad DJ, master of ceremony, ɔl dɛn tin dɛn. So wi fil se ɔda Sierra Leonean kɔmyunitis dɛn ɔl ova di wɔl go tink ɔf, yu no, pipul dɛn we gɛt difrɛn ɔganayzeshɔn we de fokɔs ɔn difrɛn tin dɛn. Sɔm na ɛlt, sɔm na social development, sɔm na regional, yu gɛt regional organization, yu gɛt old schools organization, yu gɛt health organization. But yet still, if wi ɔl kam togɛda, wi harness wi ideas dɛn for the good of wi kɔntri, wi kam togɛda, a tink se mebi dɛnsɛf go kɔpi dat ɛn si aw wi go muv fɔwɔd fɔ ɛp Tarayum go bifo. Wit dat, a se tɛnki una ɔl fɔ una atɛnshɔn. Thank you very much, Aaron from New York, and also Senesi and Tony. Thank you guys, and even Usman Tolly will be joining all the other callers dɛn. Thank you very much. Wi go de egen on Monday. Energize with Sierra Leone Road Safety Authority. Until we meet again, Triple A se, tata.